2. Termasuk jenis burung kingfisher terbesar. Burung longking Kookaburra atau yang disebut juga dengan Kookaburra ini termasuk jenis burung keluarga Alcedidae atau disebut kingfisher. Menariknya, burung ini menjadi yang terbesar dibandingkan spesies dalam satu keluarganya. Panjang burung ini dari paruh hingga ekornya mencapai 45 cm, yang jauh lebih besar dibandingkan jenis lainnya. Di samping itu, burung ini memiliki warna yang cantik, perpaduan antara warna putih pada bagian depan serta coklat pada punggung, sayap, hingga ekornya. Sedangkan yang membedakan antara pejantan dan betinanya adalah warna biru pada ujung sayapnya yang dimiliki oleh jantannya.